Biar terbuku. Bakal bayar PBB. Tolongin nggak apa-apa Lurah, tolongin. Pamit, maaf. Pamit jangan mencoba-coba ya. Kenapa sih? Kenapa sih? Oh, jadi setiap ada ronda yang nggak terat bayar, nggak pada mana, Bapak kasih sogok. Saya bukan lurah sogokan. Saya bukan lurah duit, Pak Amir. Sadar itu. Yang nyogok siapa? Pak Amir masukin duit ke kantong saya. Kapan? Barusan. Kagak ada duit nih. Hah? Pinjam handphone Pak. Alah, mahal. Ngomelnya itu dilepas dulu, Pak. Hah? Itu ngomelnya dilepas. Ya udah habis ya. Pak Amir ada? Ada, Pak. Bilang ada Pak Lurah. Sekarang, Pak. Besok, sekarang. Oh, kasih tahu pasukan Pak Lurah datang. Pasukan apa? Pasukan Pak Lurah ini tuh biasa-biasa Bapak nggak turun ke kampung biasanya. Yang namanya lurah jangan mau duduk di kelurahan aja dong, sekali-sekali tahu ke masyarakat apa kesulitan masyarakat itu yang namanya lurah. Ini, Pak. Ya kan? Kalau begitu Bapak, biarpun kecil orangnya, bisa dibuat contoh, Pak. Bapak sering turun. Ansi ada yang tua amat ngomong-ngomong, Pak. Bukannya tua Ini jadi manggil Pak Amir. Jadi, cepetan. Ada urusan penting kali ya, Pak? Ah. Ma. Iya. Lah, teleponnya di sini bunyinya di situ. Orang nggak manggil mama, nggak manggil apa. Halo. Dan ada Pak Lurah. Selamat siang, Pak Amir. Wah, apa kabar nih? Apa kabar, Pak Lurah? Sehat, sehat. Ganggu saya datang mari nih, Pak Amir. Saya Pak Amir. Komandan Hansip. Bawaan komandan. Saya bawaan lagi, Komandan. Bawaan komandan mah pentungan, tolol. Bikinin minum nggak, Pak? Nggak usah. Saya kiranya nggak lama nih, Pak Amir. Iya. Bagaimana keadaan? Boleh sehat? Alhamdulillah. Kenapa nggak ada saya sakit? Hah? Ini bodoh mana? Ngayeng mulu. Kawan. Lejang. Lejang. Begini Pak Amir, datangnya saya. Datangnya saya kemari tentunya saya kira nggak perlu saya membeberkan sampai sejauh mana pembicaraan saya. Bulan ini Pak Amir belum merasakan PBB? Belum. Belum. Kenapa? Hah? Pak Amir kan orang kaya. Orang yang terpandang di kampung Mengek ini, punya kontrakan, punya pembantu dua. Nggak punya duit. Apa? Nggak punya duit. Bercanda kamu. Yeah. Tidak. Jangan banyak alasan. Hah? Jangan belaga bego saya datang. Pak Amir orang kaya, orang banyak duit. Pantas kalau BBB sampai nunggak. Ya. Hah? Jawab. Rambut udah dua nih. Memberi contoh kepada masyarakat yang kecil. Eti akan ngontrak dia Pak Amir kan? Iya. Betul? Iya. Dia setiap bulan melunasi. Pak Amirnya perutnya gendut, orang nggak sehat, kok nggak bisa bayar PBB bagaimana sih Pak? Hah? Kenapa? Yang galak-galak dong Pak Lurah. Oh, saya galak pelaturan. Kalau Pak Amir bayar, saya nggak galak. Nggak galak saya Pak Amir. Kalau Pak Amir bayar. Maaf Lurah, maaf Lurah. Kok jadi emosa? Ini emosi, atau emosi emosa. Gimana? Kemarin saya mau bayar. Berhubung aturannya kemarin setor. Terus? Berhubung kunci lemarinya sama Pak Amir jadi terlambat Pak Lurah. Jadi biasa. Siapa yang membayar PBB harus terlambat. Gimana kan? Mau bayar sekarang aja deh kan. Pak Lurah ngiler itu. Bukan. Pak Lurah mah bukan ngiler, bibirnya nggak bisa mingkem. Bukan bulan ini aja deh Pak Lurah saya nggak bayar. Nggak apa-apa, nggak dibayar. Tapi jangan tinggal di sini. Di kampung Mengek. Tinggal selalu di gunung. Makan pola macan, makan macan, resel. Lah kalau gunung saya mah kalau tinggal di gunung lah jadi kayak King Kong. Kan saya masyarakat sini. Tahu kan masyarakat sini? Iya. Tahu saya lurahnya? Tahu. Iya, tahu. Kenapa tidak dibayar? Assalamualaikum. Deh. Oh, iya, Pak, Mamir. Aduh. Aduh. Teh. Gimana Teh? Nah, datang kayak undang-undangan ya. Beres. Ini warga nih urus ini. PBB-nya apa sekarang? Janji sebulan lagi belum dibayar. Urusin tuh. Dibayar. Belum. Syukur lah kalau gitu. Nah, Belum. Namanya ini Pak RT. Saya ini kan namanya orang punya duit kan, kalau lagi punya duit, kalau lagi kagak ya kagak. Ya bulan ini doang kan nunggak nggak apa-apa. Bayar sekalian besok. Bulan ini nunggak, bulan besok nggak ada duit, nunggak lagi. Hah? Jadi mau berapa kali tunggak? Lurah. Hah? Lurah. Biasain banget. Kenapa sih? Pak Lurah. saya. Dukun saya, dukun. Udah nggak mau banyak bergerak. Meledek saya. Saya, Bu. Saya dapat Loh, kamu siapa sih? Siapa yang kirim? Emang itu cleaningan siapa sih? Cleaningan siapa ini? Eh, lu udah dipakein cleaningan es. Ya anggap aja Pak Lurah ini lagi jadi sapi. Yang naruh siapa Pak Lurah? Ini siapa? Ini siapa? Pak RT siapa punya sini? Jangan suka nuduh Apaan itu? dong. Cleaningan tukang Oh, ada ginian ini. Gimana mungut, Pak? Ini Lurah. Dari di mana mungut, ada yang ngarok, di mana mungut. Macem-macem aja orang. Yang masang siapa? Ya saya yang tahu, tapi sebelah saya, lah dia yang masang nih. Saya kantongin nyangkut di Bapak kali. Ya saya jangan diusir dong Pak Lurah, soalnya kan saya KTP-nya KTP Kampung Bengek. Saya kan masih sadar, Pak Amir ya. Jadi saya mohon tolong diselesaikan. Pak Lurah. Ini perayaan siapa? Bebek cleaner. Yang Itu bebek piaraan saya. Bebek lagi ngerem udah kurang ntar dia tembuku. Bakal bayar PDB. Tolongin nggak apa Pak Lurah, tolongin. Pak Amir, maaf. Maaf. Pak Amir jangan mencoba-coba ya. Kenapa sih? Pegang, pegang. Kenapa sih? Oh, jadi setiap ada ronda yang nggak terat bayar, nggak pernah mana, Bapak kasih sogok. Saya bukan lurah sogokan. Saya bukan lurah duit, Pak Amir. Sadar itu. Yang nyogok siapa? Pak Amir masukin duit ke kantong saya. Kapan? Barusan. Kagak ada duit nih. Hah? Juragan mau rokok. 5.000, 10.000, 15, 20. Aduh, belanjaannya pada kering nih. Pak, tumben, Pak. Iya. Orang kata baru dapat 20.000 ya. Mana aja kelilingnya nih, Rok? Orang kata kelilingnya muter sini Kampung Bengek, terus Kampung Dehem ke situ. Oh, Kampung Dehem. Kampung Dehem. Ini saya mau tanya nih. Ah, tanya apa ini? Tanya, tanya. Kang Kuro ini punya izin usaha. Nggak lama amat sih. Punya izin usaha nggak? Surat izin usaha. Yang bener aja, emang saya pakai kios? Hah? Emang saya pakai tempat? Ini kan lu jualan. Ibarat sih jualan kan di jalanan. Enak aja suka pakai izin segala. Harus pakai. Oh, nggak bisa dari mana? Nggak, pokoknya. Lurah siapa yang suruh bilang gitu? Ah, Lurah Mali. Ya, dagang di jalanan juga kan carinya untung-untung juga. Lurah Pak Mali? Iya. Itu Pak Mali kata sudah bilang itu nggak boleh. Nggak bolehnya? Dosa itu, Pak Mali. Pak Mali itu mah. Pak Mali. Pak Mali tukang sendal, tau nggak? Iya, ini mana? Pak Mali tukang sendal. Pak Lurah kan? Pak Lurah. Lurah Mali, bukan Pemali. Oh, rumah Lurah. Mali. Dagangan, ayo. Yang pakai tongkong. Nah, surat izin. Nah, Nggak ada ini apa-apa nih. Izin, izin. Pak, kira-kira dong. Ini kan dagangan orang, Izin, izin. Kalau nggak ada izinnya nggak bisa keliling begini, Rok. Apaan nggak boleh izin? Udah berapa tahun saya dagang di sini? Jangan dong, Iya, 5 tahun itu lain lurahnya. Lurah dulu sama lurah sekarang itu lain. Hah? Lu nurut nggak? Lu nurut nggak? Gua hantem nih. Keuntungan. Ini nggak bener aja dulu lurah gini nggak begini kok. Ya, tapi kan ini peraturannya lain loh. Peraturan apaan nih? Nih, mana nih? Izinnya. Nggak ada surat izin, nggak bisa ada kacak dong. Nggak bisa. Dagangan orang. Kenapa ini? Kalau nggak ada ini. Diam dong. Maaf. Oh, Pak Lurah, maaf. Gebuk aja, gua gebuk. Maaf, Pak Lurah, maaf ya, Pak. Maaf, Pak. Maaf. Kenapa lu pakai marah? Kenapa? Bukan, segala-galanya minta surat izin lah. Yang benar aja, Pak. Ada urusannya izin. Yang minta surat izin siapa? Hah? Yang surat izin? Iya. Oh, Azib. Iya. Iya, gue yang nyuruh. Ngapa emangnya? Oh, Bapak. Hah? Saya suruh Ngapa emang gue yang nyuruh? Bapak nyuruh ya? Yang gue tanya ini izinnya ada apa kagak dagang? Di mana ada, Pak? Ini kan dagangan kan muter keliling namanya. Rok, lu jangan jawab terus, Rok, lu. Buset mati itu mah kita mah modal. Jangan, Pak. Rok, lu harus ingat. Pas kesini. Lu dagang enak, ya. Nggak ada pajak, nggak ada apa. Tapi kalau lu buang sampah, apa lu yang mungutin? Nah, Hah? Kan ada kebersihannya di sini. Kalau emang lu nggak mau bayar pajaknya, aduk-aduk dagangannya. Lempar-lemparin. Ya, dong. Ya ampun. Gecek biar habis. Jangan. Jangan. Ya ampun. Aduh, Pak, Pak. Orangnya borgol, orangnya borgol. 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 Ikat. Lawan, melawan. Ikat. Lawan apa pegawai lu? Ikat. Lu mau lawan, Lu lawan apa pegawai lu? Ini apa-apaan nih, Pak? Lawan. Ini apa-apaan, Pak Lurah? Lu lawan apa pegawai? Sangkutin di situ. Lawan pegawai. Mau dibawa kemana, Pak Lurah? Gua nggak mau tahu pakai dia bawa kemana. Lawan pegawai. Mari ini gitu. Udah di borgol. Udah. Udah. Yuk, tinggal. Masa lu.